Olúwa ṣeun ayédùn ni mò ń kí yín káàbọ̀ sínú oṣù kẹta, oṣù Ẹrẹ́nà. Nínú oṣù yìí bíkú bá ń pa wọ́n lẹ́wọ̀rọ̀ kí wọ́n má ṣe ka tèmi àti yín mọ́ wọn, torí pé a kì í ka ẹran olóńgbò mẹ́rin orí àtẹ. Ọ̀pá arọ́bà yìí kì í bá rọ kú, ìgbé ayé òkú ńkọ́ kì í bókú rọ àrùn alákejì. Ọmọ wa ò ní kú lágbára Elédùà, torí pé iyemẹja kò ní fi olú ọmọ rẹ̀ bọ̀rìṣà. Ewé ìyeyè ìgbà ní í ṣe, gbogbo ara báyìí ní ṣẹfúnṣẹfún fi ṣajé. Àárajé jẹun, àárajé lò lóṣù yìí lójoojúmọ́ ayé wa lágbára Elédùà. Bí wọ́n bá wá ń takú ní méjì ń pènì, àní bá wọn rówó rà á lágbára Elédùà. Bíkú bá ń bọ̀ lẹ́yìn kò ní bá wa, bíkú bá ń lọ wájú àní bá kú lágbára Elédùà. Aburú ayé ò ní ṣẹlẹ̀ sémi àti yín, àní bá wọn rìn náà ń sí, a sì ní bá wọn rìn níjó bí ń pọ̀nà. Ire ń tiwa lóṣù yìí, ire o.